nguBongwe Mandoyi we-BCM TV News. Namhlanje ke silapha kulamagale a-opposite nezindlu ze-RDP zase-Igoli. Amagale ke abizwa ngokubana ngoMovango, a-opposite ke le area yabo nezindlu zaseFerris. Ngapha kwerobhothi zokuqala xa uza apha e-East London. Sizosabela kusisivuyokazi othe wahlaba ikhwelo ku-BCM TV News malunga nengxaki athe wadibana nayo eHome Affairs yokulahleke kwe-ID yakhe ngenxa yee-numbers ezaye zaprintwa rongo yiHome Affairs. Sizawumamela ke kusisivuyokazi ibali lakhe uba kwaye kwenzeka ntoni ngexesha uyofota ngayo i-ID eHome Affairs. Okay, enkosi, siyabulela kakhulu. Igama lam ndinguVuyokazi Nako, nguMrs Mandlakhe. Into eyenzekayo, ndayofota i-ID eHome Affairs. I think kwango-2003 ndiyofota i-ID. NdandisenguVuyokazi Nako ke ngelaa xesha, ndingekatshati. Ndafota i-ID, yabuya i-ID yam emveni kwethuba elithile. Indibiza mosi mna ndingoka-1983 nge-14 kaNovemba. So yabuya i-ID yam isithi 820512. Andabi nangxaki ke yaloo nto uba ndaba nento mna ethi hayi, into yonyuselwa kweminyaka yinto engenamsebenzi, ngoba kaloku into yeminyaka ayongxaki, ndingayazi uba izawuphinde ihambe indinike ingxaki. So into eyenzekayo ke ngoku, ndakwenzela umntanam igranti ngale ID. Kwakungo-2005, umntanam ngoka-2004. So ndokwenza igranti ngayo, ndapeya, I think ndapeya inyanga, uqala ngoJanuwari, February, uyoma ngoSeptemba. Ngo-October xa ndisiya ndiyogranti, hayi maan, igranti yomntana ayiphumi. I think zange iphume iinyanga ezintathu. Xa ndiyosabela ngaphakathi ebhenki, because sasipeya kwa-ABSA ngoku. Xa ndiyosabela kwa-ABSA uba kwenzeka ntoni na, kodwa kwa-ABSA ahamba ndeeDeals apho ndandenze khona igranti yomntana. Xa ndifika eDeals, yathi iDeals no, iproblem yiHome Affairs, into ilapha e-I-Dini yakho. Ndaya ke eHome Affairs. Xa ndifika eHome Affairs, kodwa phaa eHome Affairs ndiyalinka. Oh, ndaqala ndabuza into yobana ndinguVuyokazi Nako waphi, ndizalelwe phi. Ndike mna ke andingowaseLusikisiki na? Ndake mna ke, ha-a, andingowaseLusikisiki mna, iLusikisiki andiyazi noyazi. Andazi noba ijonge ngaphi na, ndingowalapha eMonti mna, ndazalelwa apha eMonti. Kodwa apho uvela unguVuyokazi Nako waseLusikisiki. Ndathi hayi, ndingowalapha eMonti mna. Kwathiwa ha-a, into eyenzekayo i-ID yakho iyalinka, ilinka noVuyokazi Nako waseLusikisiki. Yiyo loo nto xa ufakelwe imali ebhenki yegranti ingafunyanwa nguwe, ifunyanwa nguloo Vuyokazi Nako waseLusikisiki because niyalinka nge-ID. So ndibuze ke mna ukubana ndizawuthini ke ngoku, because kaloku nenye imali, nemali endiyifakelweyo e-ABSA andikwazi noyifumana. Bathi ke ngoku into abazawuyenza, abazuyitshintsha i-date of birth ezi, unyaka nenyanga nedate. Bazawutshintsha ezaa numbers ekugqibeleni. Ezaa numbers zisuka phaa kwidate le ubheka phambili, ukuze singakwazi ulinka. Okay, fine, ndasebenza laa ID ke. Ngoku eyona nto ke ngoku ibuhlungu, inzima. Njengoba nje ke ngoku isokolo sem into ye-ID, isokolo somntanam, xa ndokwenzela umntanam i-ID, kuthiwa umntanam akakho phantsi kwam, uphantsi kwalaa Vuyokazi Nako waseLusikisiki. Ndibuze ke mna ke ubana kanti ke khange ilungiswe nale nto yale ID yam, isalinka na i-ID yam, kodwa ha-a, into eyenzekileyo umntana usephantsi kwalaa Vuyokazi Nako waseLusikisiki. So umntanam akakwazi ufumana i-ID. Xa ndibabuzayo phaa eHome Affairs uba ndizawuthini ke ngoku, izawuthwani le nto, bathi abayazi nabo ngoba kaloku inzima le nto. Ndibuze ke mna ke uba ithini into, because umntana wenza ugrade 12, umntana funeka ebhalisile, umntana funeka e-aplayile, umntana akazukwazi ubhala ngoku, umntana akakwazi ubhala engena-ID and akakwazi uaplaya isikolo engena-ID, because izikolo funeka a-aplaye kuzo ziyavela, but i-ID akakwazi uba abe ne-ID. Nge-fault yento edibene ne-ID yam izochaphazela umntana, umntana makana-ID and uyakhala ngoku uzofuna i-ID. Okay ke sisivuyokazi, ndicela mani uzame usicacisela njengobana usitsho usithi le nto ivele ngexesha umntana bepeya igranti, yabonakala igranti yomntana inqumama ingaphumi. Uyile ngaphambili wozama ke uxela, kwathiwa kuzotshintshwa iinamba zokugqibela e-I-D yakho ngokokumamela kwam. Ingaba ke ngoku sisivuyokazi, emveni kokubana i-ID yakho ilungisiwe, khange ibe kanti loo nto iseyichaphazela ingxaki yegranti yomntana, umntana uye wakwazi upeya phantsi kwale ID ingeyo yomzali wakhe? Ukwazile sisi, ndiye ndakwazi, ndiye ndampela, uye ndiye ndampela ngokwam ke ngoku, ndiye ndakwazi umpela ngokwam. Ngoku bona bathi umntanam usephantsi koVuyokazi Nako waseLusikisiki, kodwa ndikwazile umpela. Emveni kokuba belungisele ezaa numbers, ipeyi yomntanam yapeya ndim, kuba nangoku ndisayipeya ngokwam. Ngoku sisivuyokazi uthi ngoku uzama ke ukwenza i-ID yomntana, umntana uvela phantsi koVuyokazi waseLusikisiki, kodwa ipeyi yomntana ningena kwiakhawunti yakho. Mhlawumbi nabantu ke ngoku abazobukela uBCM TV bazofuna uqonda uba yenzeke njani, ngoba ngoku abanye abantu abazoyibona ingathi ngoku upeye imali engeyo yakho kodwa ibingena kwi-akhawunti yakho. Mhlawumbi ke ngoku sisi kule nto ubana kusenzeka le nto, oyona nto ucinga ucetyiswa kuyo okanye ufuna uncedwa kuyo wena yintoni? Ngoba ndiyakuva ngoku ingxaki yi-ID yomntwana and umntwana kuphumela usikisiki. I-Home Affairs ke xa ivela umntana ngongowakho ithi yenza njani ukuze umntana akwazi ufumana i-ID? Into abayenzileyo i-Home Affairs kule veki pheleyo ngoLwesithathu, ndiphinde ndaya phaa because koko bendihamba i-Home Affairs kuba ndifuna kulungiseke le nto yale ID, azokwazi umntana abe ne-ID. Koko bendihamba i-Home Affairs. Xa ndiyayo e-Home Affairs kule veki pheleyo ke ngoku, usuku lokugqibela kwam ukuya, usisi ebendinceda uye wathi uyayilungisa. Wabhala wathi uyamthatha umntana kulaa vekazi nakwaselusikisiki, umfaka phantsi kwam, azoba phantsi kwam, and then ke ngoku bona bazandifowunela kwangelaa suku liyi-1, kwangalaa Lwesithathu. So koko bendilindele ke mabandifowunele kuqala ngoLwesithathu, uzoba namhlanje abakandifowuneli nangoku, because bathe umntana bamsusile phantsi kwalaa vuyokazi nako, ngoba wasweleka naloo vuyokazi umntana amaphantsi kwakhe. So bamsusile phantsi kwalaa vuyokazi umntana, bamfake phantsi kwam. So umntanam ke ngoku uphantsi kwam, batshilo, bathe umntanam uphantsi kwam ke ngoku, uzawukwazi uba ne-ID, and then bazandifowunela ngoLwesithathu, mandilinde ifowuni. Koko bendilinde ifowuni mna ngoLwesithathu, latshona ilanga lwangoLwesithathu, latshona ilanga ngoLwesine, latshona ilanga ngoLwesihlanu. Ngoku namhlanje bendiqonda ubana ndifuna uphinde ndiyotsho phaa eHome Affairs, because eyona nto ndiyifunayo, ndifuna into yobana bafake umntanam phantsi kwam, umntanam azokwazi uba ne-ID yam, because ngumntana wam lowa, akangovuyokazi waselusikisiki. Into ebanga ibe kanti ngokavuyokazi waselusikisiki yinto bona abayenzayo, bathathe i-information kavuyokazi waselusikisiki bayinika lo vuyokazi nako undim. Sisivuyokazi, njengokubana ke uzama uxela indlela ekwenzeke ngayo lonke eli bali uqala i-ID yakho uzoma ngoku kwi-ID yomntwana, ndicela uzame ucacisela mani ababukeli be-BCM TV ngowuphi lo Home Affairs, then emveni kwayo yonke le program okanye le process ibiqhubeka kuyo yonke le nto yakho, ingaba bakhona abantu abaye bazama uncedana nawe phaa eHome Affairs? Abangobani? Uzame nje ucacisela abantu ubana uzamile uyi-challenge le nto nangaphakathi kodwa kwenzeke ntoni. Ndizawucela ke sisi uzame usicacisela. Le Home Affairs ndithetha ngayo yile ilapha etawuni, apha eMonti, apha e-East London, apha e-BCM le ilapha e-East London. And then uSASSA, ii-deals le ndithetha ngayo yayikade ii-deals iqala, and then yatshintsha uba ii-deals yanguSASSA. So ii-deals yandithumela eHome Affairs le ilapha eMonti, ilapha e-BCM, for into yobana ibe yiyo eyijongayo ubana yintoni kanye kanye le ngxaki ilapha kule ID yam. Le ibanga into yobana mandibe kanti andifumani igranti yomntana, then igranti yomntana iphumela kuvuyokazi nako waselusikisiki. So kwafumanisa ubana ke ngoku iyalinka le ID yam nalo vuyokazi nako waselusikisiki. Ungenile ke ngosisi eHome Affairs apha eMonti, ngobani abantu ozame udibana nabo njenge-officials zalapha eHome Affairs eMonti? EHome Affairs eMonti ndiyile ndadilishana nobhuti okuthiwa nguSiya, ne. USiya ke wazama ke ukundihoya. So ndiqale ndadilishana nenantsika yapha, imanager yapha ekuthiwa nguAli. Ndiyalibala nje ifani yakhe bangibanake, kodwa nguAli imanager yaseHome Affairs. So xa ndizama umcacisela istori, uAli wakhawuleza msinyane wandithumela kuSiya. Ndasibeka ke istori sonke kuSiya. USiya wazama ke uyijonga ke yonke le nto. Wabe sitsho ke noSiya into yobana, hey, hayi, le nto lena yakho inzima. So uzophinde ubuye ngelinye isuku. Ndabuya xa ndifika ndandiye ngoLwesihlanu, ngoLwesine wathi uSiya akazuphangela ngoLwesihlanu, uzophangela ngoMvulo. Xa ndifika ngoMvulo last week, xa ndifika phaa ngoMvulo ndifika uSiya ubhizi, wabe sithi, hey, kugcwele phandle ngabanye abantu, ngabantu sisi, nawe ndicela ujonge, uyabona ngaphandle kugcwele, so andizukwazi ukuhoya. Wandithumela phaa kwikhawunta. Qha ke ngoku laa sisi wayendihoya phaa kwikhawunta andimazi uba ngubani, ndimlibele igama lakhe laa sisi wayendithumele phaa kuye kwikhawunta. Laa sisi wathi, jonga, ndiza kufowunela ngomso ndikuxelele, ukhona into endiza kudibanisa naye olapha esisebenza naye apha ozawukwazi uhoya, ngoba andiyazi uba kutheni nje ngoku kuzawuthiwa iza apha kuthi, because le thina apha sidishana neebheth esele ziredi, nezinto esele ziredi. Le ngxaki yakho ibifuna kwabona. So lo sisi ke ndihambe ndigoduke. Halo sisi uzandifowunela, wandifowunela lo sisi wathi, Vuyokazi, into eyenzekayo, ndifumene le problem yakho, and futhi lo Vuyokazi nako waselusikisiki wasweleka, And wasweleka nje lo Vuyokazi, uyavela naphantsi komtshato wakho, utshatile naye nomyeni akho, utsho lo sisi. Ndiqomba mandivuke ngolwesithathu, ndikhawuleze ndiyofika phaa eHome Affairs. Xa ndifikayo phaa, uthi lo sisi, ondadibana nalo sisi nyhani ke, lo ebendifowunele, lo uye wandinceda ke, wathi uzayifaka kwi-system, then ithunyelwe ePretoria. Wathi ha-a, sesayitshekitsha le nto, kwafumanisa ubana hayi, akaveli phantsi komtshato wakho lo Vuyokazi, qha ngumntana umntu avela phantsi kwakhe lo Vuyokazi ndakwaseLusikisiki. But ke ngoku linda, siza kufowunela. Koko bendilindile, bandisalinde nangoku ifowuni yaseHome Affairs. Kubabukeli be-BCM TV News, njengoko ke usisi Vuyokazi ezamile ukulibeka udaba, ecela uncedwa. Usisi Vuyokazi, into yoba ade ahlabe ukhwelo namhlanje kungenxa yokubana ineminyaka eyi-17 ezama ukulungisa indaba ye-ID. Kodwa ke ngoku imothusile into yokubana izawubonakala ichaphazela nomntwana, ingakumbi umntwana wakhe ke owenza ugrade 12 kulo nyaka, ojongene nokubana makabhale. Njengoko sonke ke sisazi, kugrade 12 awubhali ungenayo i-ID. Kwaye usisi Vuyokazi uthi ixhala lakhe ke kwibirth le anayo ilapha endlini isabhale uVuyokazi lo ingenguye, kwaye unexhala lokubana izinto zomntwana wakhe zingangakwazi uphumela kuye njengomzali womntwana. Sicela ke uncedo, sisebenzisana nosisi Vuyokazi singu-BCM TV News, ukuba ukhona umntu onako ukuncedisana naye, azame ukhontaktana no-BCM TV News, azame ukuncedana nosisi Vuyokazi, kuba ngoku ingxaki umntwana akayazi uba kuzode kube nini. And esikolweni kuqalile uaplaye ngabantwana besikolo, njengoko kuzo kulindwe iimviwo zikaMatshi kuqalwa ngazo uaplaye, but umntwana wakhe akakwazanga ungena kuzo zonke izikolo ngenxa yokusokoliswa kwe-ID yakhe. Siyacela ke babukeli be-BCM TV kwaye nabanye abathe ke baya e-Home Affairs bokwenza i-ID, sicela abantu bafake iliso elibukhali, ngaba izinto zabo zibuya ziluhlobo ebebengene zilulo na.